Omugabana bwa Kisii County bora muntu atengo tebiga omugabana ito Simba atebangeti I'm telling you mwana minto uchireka because one liboli nelimo yes ngoko mu rusekeruko abana babyarira bange bana babasacha babyarire ke nona utaute namo rusi yes no konye ibintu bya burungu lakini so far abantu toigure bagata ngo ligibarekera gukeria mheshimiwa Amachogu mheshimiwa Ndali otabire nkurigyare omheshimiwa Senator Richard Onyonko otabire nkurigyare kirugeke n'abantu bande njabu narana igure batatu yeah tigabatenene lakini the truth of the matter bago ikaransa igaboronge oyo konye bichingine chinyanya cya boronge we have to carry the day because bono iga popularity yo mukaba na Simbarati ya chirenza sana na ende bindebi might yanko arese michiri dominant once go so ikiruke needs patience we karanza otegerere kere go ategereire omanya njiro okora abantu bawo because bone ntu kene na akore tekebe that's why now abantu bakomana abantu na bakwana me give them nko the best opinion isikoga bantu mbatageti ku associate na Simbarati because bagotebanga are enemy yo mugusio tete kobekero kene na sensei tu ada te gotanga omwana oyi muneria matianya gocha first na tebetere matianya project yae na ndes na rota muizo ndenga matianya tali project tamu manyeti tabasa kutachana ne stadium na ndata goso abusongoga that is one thing kialente mechanda sabantu baitu bante batura chinkoro chimbe kwa romo shimo Timothy Bosire kago kikerie ntukeri kago tenga muntu muno itabasa gochoro you understand ya lenda abu